Napi base Nabi Musa? Oh, timaqan mentie ruen. Nggih. Ruen kelebihan dengan tie leq arepan Allah Taala, leq julun Neneq, wan mauq bukaq kitab, mah. Aran kitab Taurat. Wan mauq bukaq kitab Taurat. Leq dalem kitab Taurat senu teceritaq isiq Neneq entan araq lemaq nabi. Tesebut nabi akhir zaman. Nggih. Nabi akhir zaman. Yuqalu lahu Muhammad. Saq tesebut aran Muhammad. Ie makhluk Neneq paling mulie. Ie yaq tao bebeng syapaat lemaq, yaq tao tulung umat leq jelo kiamat. Lamun nabi-nabi saq lain jaq ndeq naraq bani, ndeq naraq tao yaq tulung umat, enggaq-enggaq yaq tao tulung umat aran Muhammad. Ha. Muq yaq tezahirang lemaq, eleq akhir zaman, ie penutup nabi, ndeq naraq nabi sewah Muhammad senu. Ie unin bace ento leq kitab Taurat. Mun mikir dengan niki, Bapak. Berembe bae ruen aran Muhammad senu. Saq tesebut siq Allah Taala, ndeq man-man yaq lahir. Karing 2700 taun yaq lahir, dakaq meno wan tetumumang siq Allah Taala di dalem kitab Taurat. Muq berembe kecemoh yaq bedait, berembe kekaget ne jari umat, umat Muhammad. Muq mauq seruk aran Muhammad. Nggih, mauq seruk, mudah-mudahan saq mauq bedait kance Nabi Muhammad lemaq leq jelo kiamat. Enggaq nunin, wan mauq seruk, muq ie saq araq sebab tangkat derajat siq Allah Taala. Nggih. Lalu pandiq ina. Bokos, tukaq luar biase. Sengaq wan mauq seruk aran Nabi Muhammad. Ha, niki aran kemulien. Mamiq saiq mesaq aran Abu Jahal. Demen tebaraq siq Siti, siq napi aran ki budaqne. Eh, Abu Jahal, ipar nganak. Aran Siti Aminah. Ipar nganak, berembe anak, kenunin Abu Jahal. Ie mame. Nah, sengaq lamun dengan laeq, ibu, lamun tetaon siq dengan lueq senine nganak nine, lile. Malu, ie ampun temateq dengan nine laeq, ibu, ndeq tebeng irup. Ndeq tebeng irup. Sengaq ape kene? Pertama, membawa aib keluarga. Kedue, dengan nine ndeq tao lalo tebekeq perang. Ha, nggih. Ie ampun demen teceritaq entan ipar nganak mame, muq cemus Abu Jahal. Berarti tidak membawa aib kepada keluarga. Cemus araq sekali ngerteken mauq cemus Abu Jahal, Bapak. Tetapi berkat saq mauq cemus araq sekali, bilang jelo Senin, tangkat sisen kubur Abu Jahal siq Neneq. Siq lantaran wan mauq cemus cerite entan Nabi Muhammad lahir. Demen beleq Nabi Muhammad, ie jari musuh bebuyutannya. Saq teseher siq Abu Jahal uwah, tepinang longkang uwah, tebentangang tali uwah, tente nyeken saq sujut tentir ulu siq batu uwah. Nggih. Laguq tiap jelo Senin, tangkat sisen kubur siq Allah Taala, gara-gara wan mauq cemus, begitu diceritakan Nabi Muhammad lahir. Muq apelagi pelungguh tiang saq jari umat, Bapak Ibu. Nggih. Bilang taun tengaraqang maulid. Kadang-kadang karing 2 bulan yaq maulid kendeq, peteriq nyiur tie juluq lemaq siq tapi yaq seronde. Yaq maulid. Kendeq rebaq puntiq tie juluq lemaq yaq maulid. Isiq perangan Rasulullah. Muq paling kereng sebutan, paling lueq entan sebut aran Nabi Muhammad. Mbe bukti? Demi tinggas berwudu, mut sebut Nabi Muhammad. Nggih. Napi unin berdoa berwudu, Ibu? Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Duh, mesebut Nabi Muhammad. Demi tiang sembahyang, Sendit mah dia takbir. Allahu Akbar, Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mesebut Nabi Muhammad. Setiap pemauq due rekaat, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Mesebut Nabi Muhammad. Demi tinggal sembahyang, bedoe. Sebelo-belo ni taq bedoe. Sesolah-solah ni taq bedoe, Bapak Ibu, lamun ndeqman ajum Neneq, ndeqman beselawat juk Nabi Muhammad, ndeq ni teterima doe insya Allah taala. Nggih. Ha, ape ni taq ajum Neneq? Paling solah ni taq ajum Neneq, alhamdulillahi rabbil. Iye ampun beselawat juk Rasulullah. Nggih. Lamun taq nunas, ya Allah, ican gamaq kadi sugih saya caleg, temin. Ajum Neneq juluq beselawat juk Nabi Muhammad. Demi tiap bubar sembahyang, Allahumma salli ala Muhammad, mesebut Nabi Muhammad. Paling lueq entan sebut Nabi Muhammad. Nah, nggih. 571 taun sendeqman Nabi Muhammad yaq lahir jok dunie, wan taq tesebut malik siq Neneq. Teceritaang malik Muhammad tu leq dalem kitab Injil. Dalem kitab Injil saq tepentun ojok Nabi Isa. Nabi Isa, nggih, membaca kitab Injilnya, mauq cerite tecerite siq Neneq yan lahir Nabi akhir zaman. Khataman Nabiyyin, penutup Nabi. La nabiyya ba'da, ndeq naraq Nabi sewah Muhammad. Nggih. Ha. Tu tecerite leq kitab Injil. Karing pire taun ye lahir? 571 taun. Mbe bukti? Base Bapak. Laeq sopoq pendete aran Bukhaira. Sai aran? Sai aran, Ibu? Ah, ndeq nendeng tiang. Sopoq pendete aran Bukhaira. Nah. Nggih. Sopoq waktu tenjot pendete Bukhaira kenyeken momot leq teras. Nggih. Tibe-tibe dateng okep, bereng okep senu. Seberaq-beraq mentelah nokep. Seberaq-beraq lampaq, seberaq-beraq mentelah, seberaq-beraq lampaq. Enget Bukhaira, entan wah bace kitab Injil. Leq Injil tesebut, lemaq yan dateng sopoq nabi akhir zaman, aran Muhammad. Ciri-ciri, tande-tande Muhammad, salah satu tande-tande Muhammad seno, lamun lampaq ie tepayung isiq okep. Ie tepayung isiq okep. Sang ie badeq keni base pendete seno, Ibu. Ie badeq keni. Mun empuh langsung budaqan. Cobaq lalo teleaq leq bawaq okep ti araq ape tu. Lamun araq sekelompok manusie, pesilaqang kujuk ketih. Yem tepikiq roah, muni kene. Pelai budaq niki ujung bawaq okep, ternyate tetu leq bawaq okep niki sekelompok manusie. Satu rombongan. Nggih, yaq dengan yaq lalo bedagang nyuk negeri Syam, tepimpin siq Abu Talib aran. Abu Talib niki mamiq saiq Rasulullah. Ie pimpin dengan-dengan saq lalo bedagang ojok Syam. Bapaq, unin budaq baruq. Nggih, tepesilaq misi datu engkaran Bukhaira. Ie tepesilaq roah, cemoh lalo Abu Talib. Mbe dalem perjalanan jaoq, musapir, bih bekel, muaraq dengan ie pesilaqan roah. Oh, ni jaq rezeki base. Enteh, batur. Lalo jok ketu juluq, tetenaq kacen petang dasean lebih. Tegorokang unte isiq pendete niki, Bapaq. Demen wah dateng selapun, tepesilaq tame sekeq-sekeq. Setiap saq tame niki teperiksa, eleq semangat jangke dateng bawaq maten naen. Nggih. Laguq semarang tame, semarang teperiksa, ndeq naraq cocok. Sengaq dalem kitab Injil, wantaq tesebut isiq Neneq bahwa alis Muhammad meni model. Irungan Muhammad meni, jelamir bawaq, jelamir atas, gigi bawaq, gigi atas, jangke-jangke tomat dan wah tesebut dalam kitab Injil. Semarang tamu saq dateng baruq tame teperiksa, sekeq-sekeq ndeq naraq ie. Napi basen Abu Talib, "Eh Muhammad," aran masih kocet Nabi Muhammad. Nggih, baru berumur 6 tahun. "Eh Muhammad, meruq te daoq duah. Ite niat silaq roah jutu dalem isiq dengan alim. Meruq kamu te dendeq tutut selai." Aran kanak kocek unin teparan nggih. Di semel tenaq kanak kocek tu dengan alim dan araq nyerosok-rosok macam mentah. Ha, akhir Rasulullah tekoloq tu duah, ndeq tebing tame, jari jagaq barang. Begitu selapuq teperiksa, ndeq naraq cocok, Bapak. Napi basen Ki Pendeta Buhairah. Araq masih kance tu duah. Oh, nggih ndaraq, enggak niki. Ah, idap-idap penaraqan masih tu duah. Oh, araq laguq kanak kocek. Nggih, ndeq tame rekengan niki kanak kocek. Oh, lamun meno jaq, ie suruq tame. Eh Muhammad, nani tepesilaq tame isiq dengan alim aran Pendeta Buhairah. Mu jagaq aran sopan santun tertib tapsile sidi sedase adat. Nggih, manik Rasul Bapak. Demen tame Rasulullah leq jebak Pendeta Buhairah mu langsung cahaye ngempor. Begitu Pendeta Buhairah melihat kegagahan, ketampanan dari Nabi Muhammad, langsung bekuih, "Subhanallah. Haza Nabi akhiruz zaman." Oh, ni saq tesebut siq Allah Taala dalam kitab Injil, Nabi akhir zaman, mun sujud syukur pendeta. Nggih. Pendeta niki sujud syukur, cemoh laloq bedait kace Nabi Muhammad. Sai pianak ni? Tiang, basen Abu Talib, oh, ndeq nanak kamu. Mbe langan wikan si Pendeta Buhairah, sengaq tesebut Nabi Muhammad seno yang lahir dalam keadaan yatim piatu. Nggih, ndaraq amaq, berarti ndeq ni anak. Baruq ngaku Abu Talib, "Oh nggih, niki anak semeton tiang." Tempuh tepeseq Abu Talib. Oh, yang ngasih, jauq tulak kanak seni. Sengaq nyiken teboyaq siq dengan kafir. Lamun tetaoq nani ni nabi akhir zaman, yang temati ini ngasih jauq tulak. Niki karing 570 sekeq taun Nabi Muhammad yang lahir, wantaq tecerita siq Allah Taala leq kitab Injil, ciri-ciri saran Nabi Muhammad. Nah, dari pelungguh tiang saq jari umat Nabi Muhammad, Bapak Ibu, lucu, ironis, lamun tiang ndeq taon sifat, lamun tiang ndeq taon pegawean, lamun tiang ndeq taon takrir kehidupan Rasulullah. Nggih? "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak," manik Rasul. Aku seno tepentun juk dunie semata-mata yaq jari kerisaq akhlak manusie. Yan kembe tekerisaq akhlak manusie, sengaq pegawean manusie ndin bine maraq bawi baso. Maraq atur tiang saq jelo lueq, Ibu. Lueq papuq merariq kance bain. Amaq merariq kance anak, kakaq merariq kance ariq. Lebih-lebih tradisi dengan jahiliyah, adat dengan jahiliyah laeq saq sulit untuk dibasmi. Nggih. Setiap bedoe anak, Bapak Ibu, anak saq paling beleq niki ie yaq gentiq kedudukan inaq atau amaq. Anden anak ket paling beleq mame. Mu mate semame, Ibu, otomatis anak ket saq paling beleq saq mame niki gentiq kedudukan amaq besenine kance inaqan mesaq. Inaqan mesaq kance besenine. Ande nine anak ket paling beleq. Mu mate bejuluan inaqan, otomatis anak ket saq nine paling beleq gentiq kedudukan inaqan besemame kance amaqan mesaq. Niki zaman jahiliyah. Nah, ie pegawean saq niki mun kerisaq. Mun sedaq isiq Rasulullah. Untuk apa? Untuk mengembalikan kepada hak-hak manusia. Nggih. Lebih-lebih dengan nine ndin kanggo irup laeq, Ibu. Setiap dengan nine lahir temati. Alasannya, pertama, dengan nine ndin tau lalo tebekeq perang. Kedua, dengan nine nyembih-nyembihang taoq. Ketelu, dengan nine nyembih-nyembihang kakenan. Nggih. Yuni dengan jahiliyah laeq. Apa tomaq tau kadu kawin dengan nine? Tebekeq perang berembe ruen dengan nine kero-tero tai peneq ena tebekeq perang. Dengan nine nyembih-nyembihang pakaian, lueq pakaian dengan nine nyembih. Lain ite mame, Bapak. Mem tepesilaq lalo mulut, pasang kecopo, pasang kelambi, pasang londong. Wah, imam dia beselana dalem, saya tidur kan. Ya? Mun dengan nine, macen pasang anak kerukuh, macen pasang jilbab, macen pacang helm mentu dalem endah. Nggih? Ndeqman malik bekincu, bebedak, becolet-calet, jangke setengah jam. Iya, pun ndin kenjaq tetanya dengan nine lah, Ibu. Dengan nine penoq-penoqang taoq. Ndeq mari ite mame, Bapak, timang bejalan-jalan tam tokol masih narek siliq ite. Mbe-mbe tem tedait sing andut, ndaraq dengan balaq ate. Imaq leq emper-emper masjid to begelaq-gelaq ngalaq, saya balaq ate. Timaq leq berugaq sedin rorong to ngalaq-ngalaq tindoq. Ndeq naraq unin dengan ite mame, Bapak, kembe ndeq niniq betian betis setite. Mun dengan nine, harus taoq saq tersembunyi. Tuh, dalem bale, tuh, pinaqang. Ie ndin kenjaq. Ie pun tematiq dengan nine. Begitu lahir Nabi Muhammad, lamun dengan mame kanggo irup, yen kembe ndeq kanggo irup dengan nine. Lamun dengan mame kanggo lalo sekolah, kembe ndeq kanggo sekolah dengan nine. Lamun dengan mame kanggo jari pegawe, kembe ndeq kanggo jari pegawe dengan nine. Ie jari dengan nine, angkat derajat siq Rasulullah. Diangkat derajatnya oleh Rasulullah. Sengaq ie pegawean Nabi Muhammad, sehingge mamiq saiq sareng Abu Jahal sere meriq. Iliq Nabi Muhammad, teseher Nabi Muhammad tuah. Laguq ndinin bakat seher. Tebentangan tali tengah malem. Iken sai lampaq ojok masjid. Diminaq lantur tali senu montat sekoq tali belung. Uwah. Tenti Nabi Muhammad nike sujud. Tedemakang batu sine tentir tendesen. Uwah. Laguq ndin araq entan iniq mati Nabi Muhammad, Bapak. Sere gedek Abu Jahal. Oh, enggaq-enggaq ni entan tenan adin mati Muhammad. Yaq lalo pesilaqan datu presiden aran Habib bin Malik. Sai? Habib bin Malik. Eh, datu kaji Habib bin Malik. Silaq dateng ojok niki Mekah. Selapuq penduduk Mekah ndin araq ndeq dukung jari presiden. Ndin araq ndeq pileq jari presiden masyarakat Mekah, musilaq dateng yaq undang. Illa, kecuali araq sekeq manusie ndeq mele pileq pelinggih jari datu, aranan Muhammad. Mun pinaqangen fitnah Nabi Muhammad siq Abu Jahal. Musilaq dateng mateq Muhammad ojok Mekah. Oh, au. Lemaq ka dateng mateq. Antih karing sebulan. Ye unin Habib bin Malik, Ibu. Sendeqman dateng Habib bin Malik karing sebulan, ie kesempatan Abu Jahal boyaq emas. Kuwur emas. Mauq kurang lebih 2 timbang emas. 2 timbang. Ya, jari apa emas 2 timbang? Ye sin pinaq kursi. Taoq nyaq tukur raje aran Habib bin Malik, Presiden Habib bin Malik. Demen wah tepat sebulan, Bapak, mun dateng Habib bin Malik juk Mekah, yan boyaq Nabi Muhammad, tiring siq 12.000 tentara, tarik tunggang jaran dait jauq panak doang. Ie sinaq panak Nabi Muhammad. Begitu sampai di kota Mekah, "Ya Aba Jahlin, ya Aba Jahlin, kaifa khaluk Muhammad?" Eh, Abu Jahal, berembe penaon maran Muhammad? Napi unin Abu Jahal, Ibu? Eh, gamaq datu saq aran Muhammad seno, dendeq kiaq bedait kace Muhammad. Ye dengah aranne doang tesebut melek loceq ene. Melek mati ene. Silaq ketuan Bani Hasyim. Ya Bani Hasyim, kaifa khaluk Muhammad? Berembe penaon maraq Muhammad? Eh, gamaq datu saq aran Muhammad niki ndeq naraq tomaq waden sekediq-kediq. Nggih. Manusie gagah, muq malik sabar, muq qonaah, pemaaf, waroq, sipat-sipat saq solah, wah araq tuliq Muhammad, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Telah ada pada diri Muhammad itu suri tauladan contoh yang baik. Sekediq-kediq ndeq naraq tomaq waden, eleq semangat, jangke dateng bawaq mate naen ndeq naraq tomaq waden. Walakin, walamma kamula arba'una sanatan, laguq enggaq naraq sekeq tewaden araq Muhammad datu. Berembe? Demen cukup umur 40 taun. Banin wade Tuhan Lata, Tuhan Uzza, Tuhan Mana, Tuhan Bala. 350 kelueq Tuhan. Saq tepiaq isiq kayu, tepiaq isiq besi, tepiaq isiq tanaq malit, tepiaq isiq tepung paleng, tepiaq, macem isiq tepiaq. Nggih, 350. Muq iye mun wade si Muhammad no. Panas kentoken Presiden Habib bin Malik. Beaq maten demen dengah Tuhan ento wade, ampuhaq Muhammad. Lamun ndeq mele oros. Oh, boyaq jaran saq paling kuat si Bani Hasyim. Pelai pederap-darap jaran jok gedeng Rasulullah. "Eh, Muhammad, tempuh si dateng ke Habib bin Malik." Nabi Muhammad pada saat itu kenyeken tetunggu isiq Abu Bakar. Napi basen Abu Bakar, "Ya Rasulullah, penaon tiang, nggih, penaon tiang senugaq dengan sai juaq yaq tempuh isiq Habib bin Malik yan tematiq. Dendeq majangke tematiq, ya Rasulullah, sekedar maq tekintur tiang bie bantel. Tiang mati bejuluan, ane iye sin bie bantel Rasulullah. Iye sin tunah kangen Rasulullah." Muq pelungguh tiang dituah bedait kace Nabi Muhammad. Taun rue nendeq, yam dengah-dengah suare ndeq tuah, yam teleq-teleq sejarah di YouTube ndeq naraq, yam beripi kace Nabi Muhammad ndeq tuah, daka menumut kangen Rasulullah. Beleq gati pahale pelungguh tiang umat yang paling mulia di sisi Allah, pelinggih tiang saq ndeq wah bedait kace Nabi Muhammad, tetapi langsung jatuh cinta kepada Nabi Muhammad. Tiang mati bejuluan, kendeq majangke tematiq, tekintur dong, wallah, demi Allah. Tiang ye jari lawan, timaq jari presiden. Ye basen Abu Bakar, Bapak. Baraq datu, bareh murian aku kace Muhammad, basen Abu Bakar. Tulak malik Bani Hasyim, coet jaran. Demen dateng leq julun datu, "Mbe Muhammad, kembe mbe jauq Muhammad, kembe mbe oros Muhammad?" Nggih, bareh karing seberaq, yaq dateng kace sahabat ngaran Abu Bakar. Jarak Nabi Muhammad taoq gedeng, kance taoq saq tantih isiq Habib bin Malik kurang lebih 15 kilo. Mbe kejaoq 15 kilo, Bapak? Araq niki jangke dateng Praya. Jaoqan nggih. Ha. Subhanallah. Tering Rasulullah. Kejap Nabi Muhammad siq Abu Bakar, tepasangang kuacen, tepasangang sorban, tering Rasulullah. Baru 5 kilo lampaq Nabi Muhammad. Karing 10 kilo. Nggih, lewoq Praya masih kojengengan. Napi unin Habib bin Malik, "Ya Aba Jahlin, ma hazan nur?" Eh, Abu Jahal, cahaye nape saq meni laloq ketenang tandur? Wah, tame cahaye Rasulullah ojok Mekah, Bapak Ibu. Mun taon si Abu Jahal, entan cahaye Nabi Muhammad, ah, cahaye nape anteq tie? Siq taluatin Abu Jahal niki ye ceriteang entan cahaye Nabi Muhammad. Muhammad. Karing 5 kilo yaq dateng Rasulullah. Napi unin Habib bin Malik, "Ya Aba Jahlin, ma hazihi raihah?" Ambun ape saq meni lalo kesengih? Cahaye Nabi Muhammad wah kebor tame ojok Mekah. Ambun Nabi Muhammad sengih mereos tame ojok Mekah. Ambun ape saq meni kesengih? Mun taon si Abu Jahal ambun Nabi Muhammad, ah, ambun apaq ne teq tie. Begitu Rasulullah dateng, nggih, jauh, kurang lebih karing-karing 500 meter, wah araq ruen ngendaq kance Abu Bakar. Mu engkah bani, engkah semel Habib bin Malik toko leq kursi mas. Angkos Muhammad. Hawe Nabi Muhammad. Nggih, luar biasa. Datu Presiden Habib bin Malik kalungan. Kalah kalungan isiq hawen Muhammad, demin araq ruen ngendaq Rasulullah, tanpa sadar Habib bin Malik nganjeng. Nganjeng Habib bin Malik. "Ya Muhammad, anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nuri, anta iksirun wa ghali." Allahu Allah, anta misbahu suduri. Eh Muhammad, jelo mut paran tenang tandur, masih tenang tandur cahayen kamu Muhammad. Anta badrun, bulan tanggal 15 mut paran tenang tandur, masih tenang tandur cahayen kamu Muhammad. Anta nurun fauqa nuri, engkau bagaikan cahaya di atas segala cahaya, ya Muhammad. Anta misbahus sudur, engkau bagaikan pelita dalam jiwa, wahai Muhammad. Demin dateng leq arep julun Habib bin Malik, "Ya Muhammad, tafadhal ijlis." Ndin semel Raja Habib bin Malik toko leq kursi mas. Rasulullah temanikang tu melinggih. Demin melinggih Rasulullah, napi unin Abu Jahal, "Ah, gamaq datu. Kembeq maq becat lalo bakat siq seher Muhammad, gamaq datu. Ye, ampun ndeq gemes lalo bedait kance Muhammad, tiang datu. Seher bedoen nomor sekeq Muhammad. Ndeq semel angenang datu kembeq maq becat lalo kalah isiq Muhammad." Sebulan-bulan kerancangan kursi mas. Taoq ya melinggih saq jari datu junjungan kaji. Saq muk agung angetang, saq muk hormati, saq muk lilaq lemanaq, ie toko tu. Mun nani musuh semele teteleq mati pelot, ie mun suruq toko tu. Becat lalo bakat siq seher Muhammad datu. Ade mendeq monyan lalo entam kalah isiq Muhammad datu, fayatlubul alamah wal burhan. Ade ndeq monyan entam kalah siq Muhammad gamaq datu, boyaq cari tanda-tanda kenabiannya. Tayyib, unin datu niki Bapak, Ibu. Wow. Eh Muhammad, penaon kaku, setiap dengan aku di jari nabi dait rasul, bedoe kelebihan. Setiap dengan aku di jari nabi dait rasul, bedoe mukjizat. Mu kamu ape bedoe mukjizat Muhammad? Ape bedoe kelebihan Muhammad? Napi manik Rasul, Bapak, ape entam mele teleq aku? Ape entam mele teleq ka? Oh Muhammad, lamun tetu-tetu jari nabi dait rasul, pertame, suruqaq jelo tie kecelem. Kedue, suruqaq bulan tewoq maraq tanggal 15. Saq ketelu, suruqaq bulan entun ujung dunie. Saq keempat, Suruq bulan tame dalem londong. Saq kelime, suruq bulan belah. Ya, ini isiq perentah jelo dait bulan. Mau kire-kire mele jaq saduq jari nabi dait rasul. Wandot dulu. Tidak segampang itu saya percaya. Ha. Pertame bedait kance Nabi Muhammad. Kedue mauq ngeraos kance Nabi Muhammad. Ketelu tepegitaq siq Neneq ruen mukjizat kelebihan Nabi Muhammad daka menundiq sadu. Ndot juluq. Jaq teleq juluq. Napi manik Rasul, lamun menu jaq bagus. Langsung Nabi Muhammad taek uleq sopoq gunung leq Mekah, aran Jabal Kubes. Nggih, Jabal iki gunung, Gunung Kubes aran. Ie taon taek Rasulullah mun sujud sembahyang due rakaat ojok Allah Taala. Di dalam sujud Rasulullah berdoa, "Ya Allah, ican kembeq kaji yaq tao kuasain, yaq tao perentah jelo dait bulan, maraq entan saya tetantang isiq Habib bin Malik." Entun malaikat Jibril, Bapak Ibu. Teperentah siq Neneq, teiring siq 12.000 tentara malaikat jauq panaq doang. Lamun ndeq sadu mangkin langsung tepanaq siq malaikat, malaikat Allah. Entun malaikat Jibril, "Ya Muhammad, salam Allah Taala, sanggupi ape unin saq teperentah isiq Habib bin Malik. Kembeqn, sendeqman tepiaq dunie kance langit sudah ada dalam ketentuan Allah. Sudah ada dalam zaman azali bahwa tanggal ni, bulan ni, jelo ni, meni unin maq teketuan siq Habib bin Malik, sanggupi dia Muhammad." Jadi apapun yang terjadi leq bawon dunie niki, Bapak Ibu, wah araq dalam ketentuan Allah. Nggih? Wah araq dalam ketentuan Allah. Saq aran corona tepentun, wah araq dalam ketentuan Neneq. Ha. Jari ndeq perlu takut isiq corona, siq ape taoq perlu takut? Allah. Alhamdulillah, manik Rasulullah, Ibu, mun entun di Jabal Kubes. "Ya Syamsun, eh jelo, ini ngasiq kecelem, sekalipun ndeqman waye maq kecelem," manik Rasul. "Innama amruhu iza arada syai'an ayyakula lahu kun." Timaq ndeqman waye yaq kecelem jelo, dengan izin Allah Taala langsung jelo kecelem. Ya rembulan, Tala'al badru alaina min saniyatil wajaba syukru alaina ma da'a lillahi da. Eh, bulan tewoq maq tanggal 15. Dengan kuase Neneq langsung bulan tewoq maq tanggal 15. Entun jok dunie, tame dalem londong Rasulullah. Belah bulan jari due. Setoeq cahyen bulan sogol langan betek Rasulullah saq kanan. Setoeq sogol langan betek Rasulullah saq kiri. Mun langsung besopoq jari sekeq bulan leq julun Nabi Muhammad. Bulan leq arepan Rasulullah langsung berucap, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu annaka ya Muhammad Rasulullah. Qad aflaha man sadaqaka wa qad khaba man khalafaka." Saya berjanji, saya bersumpah, tidak ada Tuhan yang kusembah melainkan Allah. Saya berjanji, saya bersumpah bahwa engkau Muhammad benar-benar utusan Allah. Qad aflaha man sadaqaka, aget mulie dengan saq sadu leq pelungguh de kaji Muhammad. Yuk ni bulan, Ibu. Wa qad khaba man khalafaka, rugi, lacur eropen manusie leq dunie, lebih-lebih leq male akhirat. Dengan saq ndeq sadu leq pelungguh de kaji ya Rasulullah, mun taek bulan malik. Ane, berembe? Sadu maton ndeq aku jari nabi rasul, manik Rasul. Wandot julu Muhammad. Meno entan tepentunang mukjizat Nabi Muhammad dah ke meno ndeqn sadu. Nggih? Ha, ndot julu Muhammad. Yaq beketuan karing sekeq julu unin Habib bin Malik. Tetapi apa jawaban Rasulullah? Eh, Habib bin Malik, timaq ndeq mam yaq ketuan, kuaq taq taon ni maq beketuan. Kuase Rasulullah. Nggih. Timaq ndeq man yaq ketuan, muq taq taon ni maq beketuan. Apa pertanyaan Habib bin Malik? Yang kedua, wah, 5.30, mungkin sekedar niki yang dapat tiang sampaikan. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan tiang sambung, Bapak Ibu, nggih. Sengaq mangkin tuh sayang-sayang tuh ka sembahyang maghrib, Bapak Ibu. Nggih, mangkin 5.30 mance temen-temen ibareh, wah, taq tetutut malik niki sayang-sayang. Insya Allah lain waktu, lain kesempatan tiang sambung. Mudah-mudahan ada hikmah manfaatnya napi saq tiang katur. Mudah wak sambil napi langsung tutup doa. Dawak mangkin untuk lebih barokahnya pengajian maulid kita pada sore hari ini, Bapak Ibu, ya, dawak nunas bareng-bareng, nunas berdoa juk Allah Taala dengan harapan mudah-mudahan melalui peringatan maulid Nabi niki iman takwa kita semakin hari semakin meningkat. Mahabbah, cinta kita kepada Allah, cinta kita kepada baginda Rasul semakin hari semakin tebal. Ila hadratin Nabi al-Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ila azwajihi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Sya'u lillahi lahumul Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة، ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا يا كريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على آل إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك. اللهم نور قلوبنا بنور بمعرفتك. اللهم نور قلوبنا بنور دينك، وطهر أعضاءنا بنور عفوك، ويسر أمورنا بنور توفيقك، واستجب دعاءنا بنور برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم بارك لنا في مجلسنا هذا يا الله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما، وتفرقا بعد هذا تفرقا مباركا معصوما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان